Miss Universe ndi Miss World zosiyana, eh? Zosiyana. Eh, ndiye kwina Kuna muzingotchula kuti anatu muzimvesesa MCP. Ah, nkhani ketapani. Samayeneso kutumiza Tatumizako awiri. anatu MCP muzimvesesa. Kodi nkhani yafika ku MCP tayanji? Dikirani kaye, musayewese ndali. Ndikudabwa nanutu. Simwewe zakaenda. Bungo loyendesa Zamisima. ndimene mmene amasankha, anasankha Tanti Ngati first, ngati Miss Malawi. Yes. Kenako Irene ngati first. The princess, yes. Momwe zimakhalira. Imene sananene kuti Kuti mwakuti mwakuti. Samaziwa zimenezo. Kapena tinene kuti Kulanga ukalamba. Yafika ndayo yopita ku ma 60 World Cup. So eh. World Cup yasikali. World Cup yazimayi. Uyu Tanti ali zaka 27. Adziwa liti zimenezo? Tsopano fusake ndimene two mukaona ndandana uli kumaiko enawo panena zaka 28. 27 angapo. Eh, ndiye wathu wakulapate. Wanu wake. Wa Malawi. Kwamba wa Malawi. Oh. Uyu wina ine kuti Eh, tiyambe Amene apite, palibe zosasa. Umachita game idayamba. Sizimatheka. No, ndifuna ndifunse chinthu chimodzi. Ndimafuna tiyankhe. Ndifuna ndifunse, musanayankhe, ndifuna ndifunse chinthu chimodzi. Mukamanena kuti Miss Malawi, Miss Malawi, amayang'ana chani kuti ampase kukhala Miss Malawi? Akalo kukongola. Akaonani? Komanso Kukongola, wanzeru. Ndakafuna kukongola kubwacha amapeza katavula ukatangamba choti chochi uso kung'amba. Ndiyo kukongola. Kodi mesa amafuna tione miyendo? Kuvula kona kukongola. Asati kuvula, amakhala maliseche. Sakhala maliseche, bambo. Timafuna tione mwendo uja. Amaonesa auone mwendo. bwino. Kodi nana zombe. Amaonesa mwendo. Mwendo uja uone bwino. Mwameta ngati baba malondera bwana. Nkhani tiye tiyimalize bwino. Nkhani ndiona kuti inu zong'amba ziziko ndi amachana aja amapasa ma dress aja. Masiriti. Ma designers amapasa kuti akapangana compete ndi amasiya Osatandikije ang'amba basi. osati satandike tambani nu ndi amasiya kuti ang'ambe masiriti awo aja aziyenda bwinobwino. Komanso nanena kuti posankhapo amaona zambiri, kayankhidwe ka zinthu, zeru, kachidwe ka zinthu, amafunsidwa pafunso kuja. Chizukuso. Zonsezo. Kupeza chisoni, eh. Mwamaganizira zinthu zakale. Osachokera kuti koso- Osati kwawo. kwani. Iya, zakwawo zafu. Etu. Iwe osati zakwawo. Abate ndi Zakwawo ndani? zimene Kuti yamuna sana mali. Abate ndi ndani? Zakwawozo. Ah, iya, imwene mukasokoneza zinthu. Zakwawozo zimene mukusokoneza pano. Kodi munthu akakhala kuti iwe mai yako yakuti ndi ulindo usapite kunja ni ku Miss World. Ndiye sozikutandaza kuti ndiye kuti oyo amene mayake si chakuti chakuti asapite koso. Iye ndiye kusamayakha bwino. Iye ndiye Ndiye kusamayakha. anakhala bwanji namba 1? Anayakha pa Malawi. Anayakha kodi Ndiye achibowa musamanga benkhani ngati kuti inu palibepo pano ya. Yoni masapata. Ana kwamba chama umupera pa. Akuyapha. Ikuopsani ba. Akuyapha. Ikuopsani ba. Zimpasuwa, nkhani ya zimpasuwa. Salowesepo azimayi anawo. Ehe eh. Bungwe imene linkasankha time inesa kuti uyu ndi number one, number two. Olakwa ndi abungweyo panopo kusintha kuti number one akhale number two. Inu mudziwa bwanji? Number two akhale number Mwina one. kapena panali influence ina yache imene inachitika pamenepo. Alipo waopsezedwa kapena. Ndiye olakwa ndi nani? Abungwero chifukwa ngati iwo chifukwa ngati iwo amadziwa pachiyambi kuti woyamba amene adakhale namba 1 azapita ku Miss World, amene akhale namba 2 azapita ku Miss Kuyamba Universe. kuti. Chomwe akuzizindira zinthu Za Miss zindiyani? World izi. Inu kusiyana ngati kunena kuti takula chimanga ndiye chawola. Chimodzimodzi. Nkhani zokhazo katuka mapazi. ADMARC. Tiuzeni chilungamo. Kumene muliko abotolo, Dr. Botolo, inuyo ndi amene Yayi, muda kuti botolo botolo kuti la super. Botolo ndi chizungu. Chichewa ndi super. Etu. Siwo wa ADMARC. Eh, ndi abotolo. Iyo ayi da super. Ife Botolo wakuti. anthu akumalawi. Botolo wakuti. Koma Ife bangweyi. Bangweseri bwino. Amwene, ifeyo kuno timadandaula, ife timadandaula kuti ADMARC imakagula, dziko limakagula chimanga ku Zambia. Zambia. Wina kumene kuti nditu waolesa chimanga a president Wawesa ufa. Kuolesa ufa, kuolesa chimanga. Kodi ku ADMARC kumufuna titani? Ine ndimaona ngati nkhani ija ndi yabodza. Iyo ndiyoona. Nthawi zonse ndikamamva nkhani ija Komano- mmene Kodi imaita. ADMARC Ineyo pamene ndikudabwa kuti ADMARC chaka ndi chaka olo njala ingavute maka kuwapeza kuti ataya chimanga kumeneko kuti kuoneka kuti ADMARC kuja kumachitika nkhani. I think kuli njira yomwe ndalama zimatulukira Ifani zaboma. kuzenda. Ofuna tikuone bwino bwino. Akulu, Chinowe inuyo koyamba Ufa, koyamba kwizana ndi awa lero. Ifani kwizana. Koyamba kwizana. Lero, eh. Ifa sima Sakugwirizana. Osati MCP. Ayi. Ndikuona Chaka ngati ndi chaka. timadana iwe. Yeah, bwana wadabwera tu kwathukozo. Okulapira ku Ah, okay. Basi basi. Now, ndira kuti ndikuona ngati ku Anazombe. Eh, kwadi baki ku. Wa MCP, wa DB, wa chani amadya. Amadya. Tukamba kana chimanga. Yeah, then manena kuti ndikuona ngati anthu achakunama. Matumba achimanga amene aulawo mina ndi 20 okha. Ehe. Katundu yana kutenga namba ndikusunga thumba. Ndikuona- Chanamiza Sana baba kule. sana kule. Kule. Sana kule amene achawo. Ndikuona ndibota. Komanso. Ationetse. Komanso, Ationetse ndalama matumbawo. agula. Iye ndiyeso pano. Ationetse matumbawo. Kasu. Achibowa kusana yakule. Allegation ya mphamvu. Achibowa kusana yakule. Amwanamveka anena mpala muna kuti atiuza 100 billion. Muna kuti agulira chimanga. eh? Yes. Amwanamveka mutulusa kwanye ndalama pomwe ADMARC sikusamala chimanga. Pamenepo pamenepo. Fana kukuzani kuti asuwa akupanga maviri Ndiye kitu. kuna chimanga. Ndalama zijatu zatuluka before nkhani yokhuzana ndi Kufunda kwa chimanga. kufunda kwa chimanga. Kodi adi Nkhani ina. ADMARC kuti chimanga chaola. Kodi ndalamazo akatulutsa afuna zipite kuti akadyeso? Takulandirani. Komanso kodi ADMARC kumagulisa chimanga? Ikumagulisa be. Ikumagulisa be. Manena kuti kani mene kumveka kuti chimanga chaola kuliwonde sikumveka bwino. Ine Sikumveka bwino. Now amwanamveka ndalama zimene mwatulusa kuti anthu akagule chimanga. Chiti. Pakanekayi kuzimezo lock. Tibeka kaye. Komanso Asiwo ADMARC Chimanga alongosole ichichi. kuziko lino. chimanga chawo chimanga chawolachi Yes. sichinawonongeke kuti sichikapange ndalama. Anthu amene apanga zakudya za nkhuku Amagulisa. Amagula. Amagula. ADMARC ipange zakudya za nkhuku yokha isagulise chimanga. Asataye. Ipange yokha igulise kwa anthu oyenda nkhuku. Tisamve. Kuti Tisamve kuti. akakadyetsa nkhuku Abanga mufuna katika kuti ndalama zawo. anthu azikadya nkhuku zokudya zinthu zonongeka kuti zizikapangitsa makasanga. Iye sabano ndimafuna tiyamike. Mafuna akule. Awada abwera. Sisi lanu panopa mulibe imvi mwayika hair kulo. Kuja goma la Kodi inu Azibusa madana ndazanu akamatukuka. Azikusa. Azikusa. Jenti Mafuna nene kuti. Mafuna nene kuti. Eh. Ine manena kuti. Ah, nkhani ya chimanga chiti samve bungwe lina malayi muno. Likulira magawo ufa ndi chimanga. Tikuona kuti mwatenga mapanga dala zifuzi. ndiye kuti mwatenga. Chifukwa kumalayi muno pachuluka anthu Asapezeke wandale. amang'amba anthu kulera kuti chaonongeka ichi asene kusaka mgaisa azigawa anthu ngati kampeni. Ndipo mwalo. Matitola kwambiri ndife. Mukanena nazo kuti Eh. chimanga chasagule wandale. Chitiziwaso kutaka kugawidwa. Kodi wandale si Malawi. Aona mayankhula. Mariyani. Chimanga kugula. Apita akaone chimanga. Tiyaone. Tiyaona Malawi. Ehe. Maso kanzo before that munthu ukalepera ntchito chifukwa kuti chimanga chione ndi ulephera ntchito. Eh, achoka bene. A president ndiye a minister of agriculture. Chosana. Chosana anthu. Chosana bene wa. Kodi apana apana. Tatikani kaye. Tatikani kaye. Liwonde liwonde depot. Tisathamangire pamene. Isesedwe liwonde depot. Tatikani kaye. Abotolo angosangidwa pompano. Mwina mwezi uno wachiwiri. Sana Liwonde. Sana olese Azipeza abotolo. Liwonde. Azipeza zimene. Liwonde isesedwe. Tatikani kaye. Mfunso tundira kuti kodi mukamati chimanga chaola chimangacho chinaoladi kapena simunagule nkugula komwe? Zomwe Chimanga Aonesa TPP. Tanena kale kodi mwabwera kuti. Tanena kale. Kula kale. Kuti chimanga kodi chili kodi. Aonesa TPP. Komanso ndikumva kuti chimene chifuna kugulidwa ndikumva kuti mwapatsa kale kampani ya mwenye kuti igule chimanga chonse basi kenako mwenyeyo akagula ku Malawi kuno azikayika ku ADMARC nkhani amatero kodi kukhala kwa mtundu umenewu bwana. Chimanga changa chola Alikutenga mwenye. Apa pali pasamani. Ndi yayikulu nkhani izo. Nkhani ndi yayikulu. Apasidwa amwenye amwenye utafufuze kuti ndatiyo. Chifukwa zimene zikuchitikazi zatisokoneza tonsefe ngati Amalawi. Hey. Ndifufuze kuti kodi nkhani iyi kumene kulowera ndi kuti. Okay. Kodi pomwe atibowa ndikukumbuseni nkhani ngati iyi zina sindichula mayina zinachitikaponso mukumbukira kuti unali Chula mezi bwanji saka mayina iwe. mezi saka mukumbukira boma lake linali Mapeto ake mapeto ake boma lake linali lomweli ADMARC yake inali yomweyi muzipitizo mapeto ake adakocha boma lake ndi lomweli nkhani zake nzachimanga zomwezo mwakumbukire Inali nkhani ya chimanga ku Zambia. Nkhani zo ku Zambia Iya mwene kumakhala kuti nkhani yake lomweli boma lake lomweli mwina ndi chifukwa chimene zochitika zake zofanana mwina chifukwa chimene mwina kupala Iya iwe chikali. Singalapeya. Mwina mwaketu mwina chifukwa chimene kuti anthu ena achosedwa pa position number 2 ndi ukasiya position 9. Mwina ndachimanga imwina pale. Kapena kapena ndifeza kikhanake ndi. Abwezeresa. Iya koma tu pano ndayi janali kuchimanga iwo. Pano sana ali kuchimanga. Kuziwa kaye mukuza kuti amalize wakula aja. Akayandikira kuchimanga chimako. Eh, zimavuta zinthu. Chimakuza kwa michimanga. Kukula chimangacho. Akosi akaye patali pang'ono. Ayezeka. Bwana kaso ile chama sangasi bwana amene akwaninawa. Amanisangasi foti amafusa mafunso. Amafuna mansala. Kai koma Ndi kuumira. anthu ambiri samafuna kumva zimene. Kuumira kwambira kwambira. Japanga. Ah, zowumira zozina. Anakumana ni Sana jana. pale kanu kwao kepha kupanga bridge amene. Amene patata pati. Iya. Munthu uja ndi wabwino, munthu wabwino Amene amaka ashakulai akakhawa ipe amafa msanga. Uyu ndi wabwino. Ana Malomba anaima parliament kunena kuti I can see everyone is on his Android phone. Ine ndifani kuzana na Malomba. Kodi ku parliament mumapita kuti mukacheze pa phone? Kuyangana maliseche, kuyangana maliseche azimai. Maliseche azimai. Uhule basi. Akapita kukapita hiru kuja kagola moja sasa kuna akaza wakaza makhali kuno. Ndaba jambula kumene kuja. Ndazikumbukira kuti lero ndikubala amene. Yeye kaambe kukona kuno. Yes, zimene zopanda umboni. Koma tikhale zimene zimene zopanda umboni. Umboni bose makondo. Makona bwana. Koma tinene on a serious note. Tikambe on a serious note. Eh, zimene zopanda umboni on a serious note. Afuna kuonera. Anthu Kodi umboni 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 mwafuna Mesa wazachilinga. yeah, it's only Order, order please. Order. Afuna kuonera mabazi ndi futi. Zimenezo. Aonere anayoka parliament. Eh, eh, sibana na bajana na bajana. Kodi kaso akaso Abazi ndi akaso ma honoraboso Eh. akamazaonera zimene zokwina kwake akaso ma honorable. Yeah. Koma nkhani ndiyoti mmene muja nthawi yawo sikukhala pa microphone. Azi aya kaso lila. Nkhani mmene muja yokhala they have to concentrate on the deliberations of the house. Why are they busy on the phone? Wina kupanga chair, wina ali busy pa phone. Awa nkhani ya parliament. So one is very old journalism ziko mu. Yeah, yeah, yeah. Osati odi yeah. Ah, odi mukali. Veteran. Mukuimba bwanji kuti Akusewera, pangosewera pa phone. Akusewera pa Pa phone. phone. Parliament. Unthawi Akana zoakana babale kuja akana zoakana foni mwaomo. Zinachitikaso mbuyo. Kunali minister yunake timati sonke anapezeka ali pa laptop eh? Lero tukamba za mafoni. Zikusiyana. Iyayi akuluakulu mafoni tu masuku ano ndi office. Yeah. Eh, anthu akumagwira ntchito paucho pa phone. I agree with you. Eh, Yeah. Komano akulu. Nkhani ya sonke. nde sonke Ndayo ndi kulali anafunsidwa kuti Kulali umbuli. akukhangani akusewera pako akusewera computer games aliye ine ndikugwira ntchito. Yeah. Uli parliament. Yeah, one time one job. Parliament. One time one job. Kaso ine mukanene kuti sonke anali nthawi imeneyi za umbuli zona sonke. Sonke. Amene amafusa zimene zozo samatoe laptop ungamagirire ntchito. Sonke anamanga nyumba yake chimpira chimpira. Komaso. Ana Malomba tendo ngati leader of the house. Eh. Aliyense muno, aliyense muno akumakhala pa phone kwalipeza. Mafoni mwapanga pochani. Therefore sakusatira ma deliberations za nyumba muja. Akusatira amatayipa zimene anthu akuyankhula. Amatenga notes. Muyotayipa tumene. Komano akuluakulu Mwina samamva Yeah. kwa zizungu. Yeah. Mwina samamva kuti mu parliament muya mukuyankhulidwa zizungu. Ndi amaboweka. Komanso Amafuna ziyankhula chichewa ndiye kuti. Ayi, akupita ntchito app, Amwene. imapita chichewa. Ayi so. Yeah, inu kuti mukanga ku parliament munada. Ase, ase. Eh, ndapita. Ndeno inu mmene muja muna kuti amagwira ntchito pa pa. Zanga yakunena zona. Yavutatu pano GPT. Eh. Eh? Aliyense amafuna wina wayankhula. Apange translate. Eh. Amapanga translate pa ma app. Komano nkhani ndiyokuti pambali pa zonsezo nkhani ndionera kuti mwina mu parliament mu mulibe chochitamu chifukwa dziko la Malawi likuoneka kuti silikuyenda silikupita mwina kulikonse ndikutinso mu parliament mu mulibe chochita ingotseka parliament. Ayi ayi. Ingotseka parliament. Nkhani si imeneyo. Ah, ndiyo mwina. Ayi nkhani si imeneyo. Tivomereze kaya, tivomereze. Nkhani IMCB alibe ndi chochita dziko linapulumuka. Tikunena parliament. Tikunena parliament. Osati tikukana za dziko. Yeah, dziko za MCP. Amwene Dziko DPP ndiyo chita pano. Dziko za MCP ayi. Ndipo ife tudikira chene asatenge pano panopa. Tikukamba za dziko za MCP. Ine ku parliament MP wina anayima kunena kuti kodi bwanji tipange combine ziyankhulo eti kodi pesa Ndiye a Minister of Justice anena kuti komatu mu constitution muli requirement yakuti munthu akhale MP. Chakuti yakuti 51. Aziyankhula chizungu, kumvesa chizungu. Ife patinanena kunena kuti anthu ena amene angoti noted sakudziwa chizungu. Bwanji aziyankhula Chichewa, ndiye kuchaliona kuti Tathokoze, tathokoze ifo chona kuti Tathokoze. amatimva. Kodi amatimva Ife anthu? ndamawainde koma amatimana za nzeru. Chifukwa si onse amapita kumeja kuphunzira. Munthu wayankhula noted ndetu samatakizo. Amata. Noted limesanikizo. Actually, museni munthu wakwatu tidatumiza ndife museni munthu wakwatu. Ngati munthu akati noted ndeti wafa. Wamba, Chizungu chonse. That's what it means. Mapembo langa komiti amene ayipasa ntchito tikati malanguage malawi muno sichichiwa. Koma council ndikuduleni. Mudu ajabu. Munthu wapemba kuti ayankhule basi mwadule sanayankhule. Anadulidwa kale, ndiye mwadule sopano. Duladula kale amene, duladula kale. Mfuna mwadule kakati. Duladula kale. Dulidwe. Duladula kale. Go ahead. Ndiye kumati kuti nyachisuza chiziyankhulidwa m'parliament. Koma ndizodula ati zimene zonse. Pali zinthu zimafuna nene. Tili ndi bungwe limati National Statistics Office laboma. Yeah. Limadzoti chiwerengero cha anthu zinazotewe Inde. ayithandize parliament kuti okay, malawi munomu ndi malanguage angati amene ndizinangozi ngati zimene anthu ambiri amayankhula. Inu munazona. Ndadikira Dikira, dikira ndikayi munthu amalize tu. Zimene amayankhula Koma tizipewa iti. amamvana. Iti tabulaki. Ata. Aye pepirizani. Kudeya. Anzanu anzanu anapanga kale ndi adagwirizana kuti iziyankhulidwa ndi English. Amene ayamba ku parliament iwo. Akuyankhula No, kaso. Mpaka zichite tiononge ndalama. Yes. Zodula. Mpaka tikapange research. Pamene zidapangika kale. Ndikudziwa kale. Ndikudziwa kale kunena kuti. Kuzana chibowa. Mafigures alipo kale. No, no, no. Research yacho. No, no, mama ndama zimene zoona kuti tiononge sechi tikapite ku mahefe. That's it. That's the point. Imagine. Mwina for the first Ukwezi time kuja. nenda kuizanako ndi wa DPP. Ndalama izozo tilingapange kuti tipange malanguage language language zopanda ntchito. Tipange za health ma equipment a health panopa. Zipake zibali zakuzi, zizone za Malawi. Kanso ndikuze. Nkhani ya Ndikuze. National Statistics Office. Yeah, ndikuze ndikai kanso. Nkhani ya ku UNESCO. Council. Si nkhani ya ndalama. Kanso ndikuze. Anapanga Okay, anapanga kale. Anapanga kale. Anapanga kale kumva. Nkhani ya health Kuti ndi yabwino. Kapena kuyankhula. Ine ndimanena kuti uyu wandulidwe. ndalama zimene zikufunika kwambiri. Wandulidwe. Ndulidwe apo ngati zili zofunika kwambiri. Tiyang'ane ku chipatala cha Queens ndi zipatala zina zimene zili malamulo zikuluzikulu. Ma referral hospitals. Yes. CT scan ku Queens imene ikugwira ntchito imodzi yokha. Anthu Ukaiona akula iyo kupanga scan unapitako? ine agogo ndapita nawo konko. Tinachita pasula mawu azi kuti mubwere nthawi yakuti Chifukwa chakuti chilipo chimodzi. chimodzi queue yayikulu kuti akhala pa CT scan polo. Mapolitician sangakuthandizeni iwo Chabuno mapolitician Sabwera muno. Iye ngayakule chabuno mapolitician sangathandize awa mabanki. Taona amabanki ena akupanga misewu kuthandiza Ena kumisewu. kupanga chipatala cha cancer. Zimene zichazo amabanki amabungwe osiyanasiyana mukhozanso kulowerera. Yes, wala mwina Kugula zimene zonso mmene mmachitira. Kuzana nanu. Ndikuzana nanu. Mogwizana nanu. Khala mafuna kudulani. Ndithokoze ma MP. Akanadulidwa ali madalama. Kanadula amene wa. Mochore olongeka kulumbi. Ma MP onse irrespective of zipani zawo. Kusonkha ndalama zawo. Titokoze. Anthu azifa. Anthu azifa. Ndalama zawo kamena misongo yathu. Imene anapanga iwo. Yeah, no, no. Titokoze achambula nyina Jerry. Anzano aja. Abana anzano. Pomwemo. Ali pomwepo achambula. At this point, at this point ndifanda yanka. Asonkhana za moja. Ndalama zawo, ndikamati ndalama zawo. Osati paka Masalari zawo, asapite umoja. malansi zolozima, ali mataxi atumwe. Koma iwowa, they have sat down, agwirizana mulumbi muja regardless of political parties. Then ndikhale apa, whatever money they are getting and allowances, don't ask kuti ndalama za ndani ayi. Yes, only manena Ndi kuti. zawo za mthumba. Komano Yeah, chief, yeah. ndikanapa kaitaona kuti before kupita umoja leko tikonzeka zina zake. Zamankhwala izi ndi izi. Yes, so no, this is just an, this is just Ndizonadi, this is just an, this is just an example. Achibowa mukunena kuti An example yomwe nakulumbi ayamba ma MP apanga. akulumbi akufuna kuti anthu akulumbi muzifa. Akayambira kothera. Zona antumbuka mpaka peka ndalama zambiri kuti munthu wafa. Can I ask a question? Can I ask you a question? Kulumpiko, did they tell you kuti kuchipatala kufunika ndi anthu aja they have forgone that thing? Iya, ndifunsa inuyo kuti kodi kunali because mutakungu kwa anthu eh? Iya, yauza nyuka muno. Pofika ma MP aboma limene Fodi boma nditendelo kwandira koyamula MCP wa inde abwerawa nazi Musamata boma ilili. Chaonoka paka Pamati awawa kama ni boma ya. Boma labwera ni. Zambili. Takonza ndifa DP. Magai kumalawi kuno matenda amene anthu amafa nawo ndi amodzimodzi omwewo. Ine nkadakonda ma MP awawa adakapereka ndalama kateteza matenda amene Tsopano mene olembekezeka antumbuka apereka ndalama zambiri akuti anthu akafa taike ine ndikuona ngati Mukuimba kwambiri pamodzi. ndiyayankhe kayawa ndiyayankhe kaye mpata mpata ndiyankhule ndiyayankhe kadika kaye wandidwe ndiyayankhe ndiyayankhe kadika kaye achibowa ndikubwerezaso anthu aja nidi yabalumi hospital panopa currently the hospital has got all the departments functioning very well. No, but the room is hospital. Yeah, Tambani too. Tambani. Yeah. Okay. Are you there? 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 Guys, I think what we need. Okay. Anopatisa mwamo. Anopatisa mwamo. Chimuna yake tipange program. Zinthu amatuza ma MP aja. Mena paka matinamiza. Chimuna yake tipange program panopa. Tiendere madera amene I think ma MP amene amatuza nkhani zaone zonse. Kuti kodi zimayenda. Maybe that's a good one. This is the best way. Take note. Mwandikumbutsa chinthu chimodzi. On a serious note, pa Queens pali dialysis machine imodzi. Imodzi. Mwandimve kuyamba nthawi yayitali kwambiri. CT scan dialysis 8. Kodi ndi anthu angati amene ali pa line yofuna dialysis? Panopa cancer yafika pena pake posa. Komanso boma lilibe ndalama zogula ma dialysis machine. Ndalama zina. Mwana moti Blantyre City Council uja imwe ndole ndama ikakukoza zimene zija. Nyama zopita ku migodi. Migodi ya chani. Migodi ya chani. Ai. Anakoba usatero. Kusite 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 ndalama ama basa anthu bali siti amapita amapita makobiri akutafuna kuyankhidwa ine kutakata funa ngati ine iya ise yomwe ndikaleti ndikuuzani Mundi akazi pani ndibe yakaileyo one by the state. Table radio se Zomba Blantyre Lilongwe Masinde Council. Nali kongongola. Kunalibe Nali kongongola. Amini basa jazu. Eh ndi basa mwa kuti. Kunalibeko. Kunalibeko. China sunda ndijani. Yake. Yake. Panopa. Amena kwa mula pano. Chokura ndichati balamu abwerere mu. Ndalama sizili kumigodia. Ndalama pakati kuyakeni. Ndalama site council ibalolera ndalama. Kupita nawo kusite, pali siti bade, mapaki ibukati amapeka. Bigani kuserezo. Kodi muonera kuti kusete. Inu mwene godi. Kodi kadedi Iye panga tayi mulongo ndi kuti Iwe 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 nawe iwe. Iwe bambe umana ne foja za ngodi. Kada Kunene pakangodi. Ndikati basi ndinena pakangodi. Kukodi kube kumakobiria. Kumakobiria kusika kanso. Imene mama kukonza Mini basi. Kupita kusikalibi. Kusikalibi kwa bika project kusikalibi. Iwe migodi kuizo iwe. Ambuya ndi auze. Kodi ndijani. Iye ndio kanamba kale. Migodi ndimene ikulepesa kuti ma minibus. Inu mwena kukuza Mitengo ya ma minibus. Kodi ndijani. Kodi migodi yo. Ndijani. Iwe iwe kulia zomwe zomgodi iwe. Ama timing ija. Masije osakutukuka fanya migodi. Kodi makuza chinthu chimodzi. Migodi. Ite. Ite ikhalepo. Ite. Migodi ite. Ine sindikuti iteya ikhale. Akasasira Migodi kwenda ikhale. pansi. Migodi ikhale. Akasasira kwenda pansi. Chifukwa kuti malo awa Kukasasire mkhatabe. kungatabe. Kwanya chusawa. Ungata pesa kwa Kunyoza nyetu. DPP. Kwatonga. Kunyoza DPP kumaenda pansi. Kuna wapaka ndrama zoti pita kuchipata. Kodi iwe ni Mabuda wose ndikuze migodi namakhalako. Iwe ni ngodi. Migodi ndikuze. Zimene tikukanazo. Iwe ndikubusa kuti ngodi. Migodi kulibe iya. Ikuzeni. Imeja ni town. Imeja ni town. Akati town imene. Town ya chani. Ikuzeni. Nkhani apapa choyambirira matipati akonekana anabweretsa umbuli kwa anthu ena. Tala mene. Chifukwa Matipati. matipati anabweretsa umbuli kwa anthu ena sanamvesese matipati. Migodi ya. Chifukwa migodi iyi sikuyenera kukhala malo aja ndi aboma amasite council. Amatolera ndalama Yeye mukunena kuti kuti acheya anabweretsa umbuli. sacheya Anthu sana mvesese. Anthu anthu sana sanamvesese. Anaso mitengo kutani. Site council itolera ndalama. Taitana kuti abwere kunoko. Abwera. Simukumvesesa. Lero mukanena kuti Anthu sanamvesesa acheyawo. Anthu sanamvesesa acheyawo. Abwana, nkhani ndi yakuti kodi ndalama zikaloleka zimagwira ntchito yanji? Ndalama zimagwira ntchito yanji? Anthu ena anu muna simukudziwa. Malo onsewa mukuti migodiwo. Anali aboma. Nasite council. Ndi aboma sana na. Nasite council. Boma ndi council. Uzo ngodi ndiwe. Ndi asite kanso. Ana manga ndi boma la kangu. Kodi Boma ngodi. ndi chipachini. Ichosa migodi yenyewe. Nenezi. No no. Ngodi. Ukunditsutsa. Yeah, ndikupeza. No no, ukunditsutsa kuti Kanso pyantima tulero. Rwanda depot. Yatiupeza nalo tubayo. Zuzu depot. Anali maoneka bwino amene achawo. Anali maoneka bwino. Migodi ndiyobandalama. Migodi ndiyobandalama. Sitekaso imangotolera ndalama palibe chimene imachitaponso. Onsewo odyaso ndalama. Ajiweza wait. No. Amayankhula kanso. Musabakule mumbulimbuli first but. Inu tatiuzani chinthu chimodzi chimene sitekaso imachita mplanta. Alibe ndalama, alibe ndalama. Imatolera zimabiliyoni. Tatiuzani. Imatolera mabiliyoni. Ndi chani chimene kupanga? Ajiweza. Ndikuzani That's simple. why Malawi I is think bwanawa sanaende ku highway. Sana ndiwe. Sanaende ku highway. Kusesa. Basi kupereka 1,000. Kusesa mwa- 2.5. Kusesa basi mabiliyoni. Amayankhula chibo. Ah. Amayankhula chibo. Kuyambula kuyambira pa Toyota Malawi kulambula Mapita. Ndete kunena kuti. kulambula basi paula Abana ubale kunoti manamizana. Chino basi kokhala Manena kuti. ulambise. Nkhani ya migodi takambirana. Mwandipeza? Ife tikunena kuti migodi Ite. itoleredwe ndi asite council. Yes. Atukule Zikona. Amene machini. Otolera ndalama. Palibe migodi. Yes, Kodi migodi ndenyani. basi paula muliro wa bwana Jomo Osman akakulambula kuyambira pa Toyota Malawi kulambula Ngati migodi zipita kuboma. Kodi mnati mukhala mndani? Anthaledzera. Mowa pang'ono, mowa pang'ono. Ndimvane ndi mowawu pang'ono. Mowawu pang'ono. kuna mawapira tino Imwangoledzera. Mundivesese. Eh, bora. Akamana kwechiro pano mathematics. Masita aliwonse. Sankhana amene mungalembe ntchito. Ngati anyamata anu ma deputy and whatever. Akhale asite. Kodi kanso Kuli malamula bwino. kuti bwanji? Malamula kuti Kuli iya, bwanji? malamulo ali chonchi. Kuli bwino ndalama za mmene mujamo atoleredwe abigodiwo. Ifa olasirewo palibe chimene amachita. Akapita kukhatabe. Bwana, amphawiwo azidyako. Amugodi wakatwa akapereka. Aliye basi. Ndemigodi zathe. Amapita kwa mtu Migodi ikhale bobe. Auje. Migodi ikhale bobe. Ngatipita zimeneze. Eh? Tiyenda pasi. Atova ife amalawi. Ngati migodi ipitabe kukhala mwanthu. Kuti ikhalipo. Tiyende pansi ngati anthu akukasasiri. Nafeso. Ino Capital Hill. Koma vuto maliziwa. Abala wajibo. Kodi ati kwatani kumene kuja? MDF anayenda mama. Anthu aja mwalakwira. Idikirani kaye musakhala ajaji analamula. Iya iya kunazona koma. Anthu aja mwalakwira. Chachitikani chani? Bangwe. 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 Mwalakwira. Dikirani kaye nkhani iyi. Bangwe wani. Ndikalikali. Bangwe. Bangwe wani. Maboma amene mwakhamukulamula Ine ambatala ya musiku. Muli bafupi ba yemwe. Chakwera anazunza toka sasiri. Amane sa jika. Amane sa jika. MCP. Boma loipa kwa MCP kayo itabaki pamene anthu Boma ibo kambe. Boma ibo kambe. Boma ibo kambe. Boma ibo kambe. Akuyakula kansu. Kaso, ukamayakula nkhani. Nkhani mwachibwana kwambiri. Naye si. Nkhani ndiyayikulu. One, mukaisata nkhani kuma rekodi aboma kumabuku awo Malo ndanda. Amalawi amene asikakwambira nthawi yasamunda. Ndiyawo. Malo ndanda. Awa amala. Tisonge ndalama pano. Koma Tisonge ndalama pano. asamunda Tikanaza kasasire. banji limalize. Oh, malizani. Malizani. Malizani, malizani kaso. Asamunda wasanatenge malo kunalibe Malawi. Mafumuso. Ndi asamunda wanayepeka mapepa lakulo ndi nthawi imeneyo asilikali atsabu. Azipangira training kumeneko. Koma pano pankhani zoti talesa asilikali. Amala anthu amene anamalizika manasa. Iye koma kuliwa ndima Nthawi pasana. ndionena kuti maboma onsewa iwe maboma anuwa anthu Ine obama anu lili kuti. Pasambali maboma anuwa. Anthu amasema malo. Anthu amasema malo. Iwe nakhala ndi kundo MCP. Wakamuzu. Anakuona uli nyindani. Wakamuzu. Wakamuzu. Typical MCP behavior. I'm used. But iwe wakamuzu. Iwe ndi wachani? Contractor asamakhale ndi ma project ambirimbiri koma nthawi imodzi Magetsi akwera mwachinunu, madzi akwera mwachinunu, mafuta ophikira pano pali 42,000.